Gimana penampilan gua? Udah mirip Tukul Warna belum? Ya, perkenalkan saya Pratama. Hobi saya main burung. Burung tetangga. Burung perkututnya tetangga. Ya, kali ini saya mau bercerita tentang saya punya emak. Mama saya itu orangnya nyebelin. Jadi dulu pernah saya minta motor dan jawabnya itu ya sangat menyebalkan. Dulu mama kalau pergi sekolah itu jalan kaki. Ya kayak mana mau naik motor? Orang motornya juga nggak ada. Yang ada orang itu naik babi sama naik sapi. Ya, jadi kalau ngetes babi yang paling cepat itu gampang. Pertama tinggal dengerin dari suara ngoknya. Makin besar ngoknya, makin cepat lari babinya. Nah gitu makin cepat dia babinya. Nyebelinnya mama gua. Kemarin mak saya pernah minta belajar cara main HP. Udah saya ajarin, tetap aja nggak pandai. Dan ngajarin mama saya itu main HP sama aja susahnya kayak jarum di jerami. Susah banget men. Jadi saking keselnya gue lesin mama saya di GO biar cepet pandainya. Dan selanjutnya saya mau bercerita tentang masalah percintaan. Rekor percintaan saya yaitu 0 kali menang, 3 kalah, dan 1 seri. Yaitu jadi dulu saya pernah nembak cewek 4 kali, 3 kali ditampar dan 1 kali digantungin. Dan belum tahu sampai sekarang. Tapi memang jadi gue itu orangnya sangat dilematis ya. Contohnya gara-gara penampilan kumis kayak gini, gue difitnah serem. Jadi cewek-cewek pada menghindar. Dan lebih parahnya kalau gue potong kumis dituduh gay. Jadi nggak ada yang mau sama saya. Jadi sampai sekarang saya belum pacaran. Mau tahu nanti sini ada yang mau jadi pacar saya? Oke. Dan ngomongin soal sekolah. Di sekolah itu tempat yang paling menyenangkan. Menyenangkan ketika kita jumpa teman dari muka yang longo, pintar, dan berbagai macam lainnya. Ya, ikan hiu melayang-layang. Saya Pratama, terima kasih.